استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني مقبولا أمالا مقبوله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Inna a'adayna kal kawthar wa salli kawan khari inna sya'ni akahu wal abtar. Sotaqahu adim, sotaqahu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam, mari kita haturkan pada junjungan kita, Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman, doiriyah, batiniah. Amin, ya rabbal alamin. Maashiral Mu muslimin muslimah jamaah BBA yang usyid takzimi, usyid muliakan Perlu kita ketahui Begitu pentingnya Segala sesuatu Yang berhubungan dengan apa yang kita inginkan Tanpa harus meninggalkan Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala Apapun yang kita jalankan tidak lepas dengan yang menciptakan kita. Apapun yang kita lakukan tidak lepas dengan yang menciptakan kita. Semua tidak lepas dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam firman Allah Subhanahu wa taala dijelaskan Bismillahirrahmanirrahim fatkuruni adzkurkum waskuruli walatakfur. Jika engkau dekat denganku Maka aku akan dekat lagi denganku Misalkan kita sebagai hamba Allah Dekat dengan Allah satu langkah Allah akan lebih dekat lagi Sepuluh kali daripada langkah itu Lebih dekat lagi Makanya wajar Di sini sebutkan, dilanjutkan Ya ayuhalladzina amanus da'inu wasyolah Mintalah pertolongan kepadaku dengan sabar dan sholatnya dijaga. Sabar dan sholatnya jaga. Dua instan ini harus benar-benar kita pahami. Innallaha ma'asyabirin. Sesungguhnya Allah bersama hambanya yang sabar. Dengan sabar dan sholatnya dijaga. Ini senantiasa dua unsur yang tidak bisa dipisahkan. Orang yang sabar, kekasih Allah. Orang yang rajin sholat, kekasih Allah. Dua-duanya. Sabar dan sholat ini berhubungan sekali dengan kita mohon kepada Allah. Alias perbanyak dengan doa dan zikir. Ya zikir diperbanyak, kemudian kita mohon kepada doa. pada Allah Subhanahu wa taala dengan wujud apa? Dengan wujud doa kita. Kita tadahkan tangan kita. Atau dengan kita sujud pada Allah. Namun setidak semua doa ini mengandung unsur pasti dikabulkan oleh Allah dalam arti apapun. Di sini ada doa-doa atau delapan orang yang doanya langsung dikabulkan oleh Allah dalam situasi apa? ada delapan situasi yang di sini akan langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala doa itu. Artinya doa ketika kita mohon atau ketika si fulan itu mohon dalam kondisi itu Allah akan kabulkan. Fatkuruni Satu adalah doa orang yang dalam perjalanan atau musafir. Ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya perbanyak doa di perjalanan atau seorang musafir ketika kita kita mohon doanya. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman dunia dan akhirnya doa seorang musyafir. Ini pertama. Kedua adalah doa orang yang terzolimi. Teraniaya. Orang dalam kesakitan. Makanya orang-orang yang terzolimi ketika berdoa Allah akan kabulkan. La ilaha ila anta subhanaka ini kuntu minat dholimin. Maka ketika kita hidup, janganlah jadikan diri kita untuk selantiasa hidup kita selalu menzolimi orang. Ada seperti ini, banyak. Banyak kejadian seperti ini, Senantiasa menzolimi, menzolimi, dan menzolimi. Kalau tidak zolimi orang, tidak bagus. Tidak syur katanya. Ini penyakit hati. Kalau orang sudah kena penyakit hati, sudah sering mendolimi orang ini, tidak akan bisa masuk surga. Layat jannata, mangkana fi min kibri. Tidak akan orang bisa masuk surga ketika di hatinya masih ada seputir debu penyakit hati atau kesombongan. Kalau kita sudah tahu unsur-unsur seperti ini bagus, bagus untuk kita tinggalkan, mana yang bagus untuk kita terima, mana yang bagus untuk kita jalankan. Mari kita berlomba-lomba di dalam hal kebaikan. Di dalam kita berdoa, mohon kepada Allah seperti apa yang pernah Ustaz sampaikan, perbanyak istighfar di akhir malam. Kemudian yang ketiga, Doa pemimpin yang adil. Sekarang kalau kita cari pemimpin yang adil kayaknya susah. Susahnya kenapa? Rata-rata sekarang kalau orang mencari kedudukan, ingin menjadi pemimpin, dia rela korban segalanya. Korban uang, korban anu. Tetapi di balik itu bukan tujuan untuk memakmurkan rakyatnya. Bukan untuk mencari keuntungan sepihak. Ini yang terjadi pada sekarang. Ini istrinya, istilahnya, kalau keluarin uang segini harus dapat kembalian yang banyak. Ketika sekarang kita dipilih menjadi seorang pemimpin, maka yang dilakukan apa? Pesta, beda dengan khalifah, waktu zaman sahabat Nabi. Ketika Ali diangkat menjadi seorang pemimpin, apa yang Ali ucapkan? Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Kenapa dia mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi roji'un? Karena dia merasa bahwa menjadi seorang pemimpin, nanti pertanggung jawabannya berat di akhirat kelak. Nih, makanya hati-hati kita mimpin dalam master keluarga aja nggak bisa. Bisa nggak kita mimpin di dalam keluarga. Ini aja tidak mampu dalam lingkungan yang kecil. Belum lagi lingkungan yang besar. Namun manusia berlomba-lomba mencari suatu hal yang di bawah kekuasaan. Inilah suatu hal tujuan yang kadang-kadang terobsesi dan itu salah. Terobsesi dengan suatu hal kerakusan dunia. Innahu lihubil khairi la sadid cinta dengan dunianya berlebihan. Makanya susah sekarang mencari pemimpin yang adil. Ada satu sudah bagus sekali. Satu pasti akan jadi sorotan yang bagus. Itu pun kadang-kadang masih dicaci. Berusaha menjadi pemimpin yang adil. Masih juga dicaci. Masih juga ada salahnya. Ma'asyurul muslimin muslimat rahimatullah. Mudah-mudahan kita didekatkan dengan hal-hal yang istimewa bagi Allah Subhanahu wa taala buat kita semua. Dijauhkan dengan segala azab yang berbau keanarkisan. Kemudian yang keempat ada doa anak kepada orang tuanya. Doa anak kepada orang tuanya ini mutajab. Makanya, ilah mana ibnu Adam? Jika nanti anak Adam itu mati, putuslah semua perkara. Ilah minatalas kecuali tiga perkara: yang enggak akan putus, apa salah satunya adalah awal soleh. mula anak yang soleh yang senantiasa mendoakan bapak ibunya. Jadi, kalau anak yang soleh yang anak itu mendoakan bapak ibunya, tidak ada penghalang. Langsung menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, yang kelima adalah doa. Orang tua kepada anaknya, terutama siapa ibu, ketika salah satu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapa yang kuhormati di dunia ini?" Jawaban Baginda Rasulullah adalah Umi. "Siapa lagi, ya Rasulullah?" Umi, "Siapa lagi, ya Rasulullah?" Umi, Umi, diucapkan tiga kali, "Terus, siapa lagi, ya Allah, baru api, baru seorang ayah." Artinya doa mutajab yang diucapkan seorang ibu ini lebih lebih terkabulkan. Makanya kalau jadi seorang ibu, hati-hati. Ucapan antum ini sangat berharga dan akan dikabulkan oleh Allah apapun dalam bentuknya. Sama-sama mau ngucap, lebih baik ucapkan yang bagus. Meskipun anak antum itu nakalnya, minta ampun. Doain aja, omongin aja. Anakku udah nakal. Anakku anak soleh. Terkabul, kita tidak tahu bagaimana Allah membuka keberkahan, bagaimana Allah membuka pintu hati seseorang. Hambanya, kalau Allah sudah kehendaki, apapun terjadi pada hambanya, meskipun bejat, maksiat, jalan terus, Allah buka tobatlah dia. Dan perlu diketahui, Allah sangat mencintai hambanya yang berbuat maksiat, merasa berdosa, kemudian dia bertobat daripada mereka yang punya ilmu agama, rajin salat, namun tidak pernah merasa berdosa di hadapan Allah. Inilah wastakbaruan. Kemudian yang keenam, doa orang yang sedang berpuasa. Buah puasa Senin Kamis, puasa apa? Ini doanya mutajab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Benar-benar puasa lahir batin, bukan puasa sekedar menahan lapar saja. Kemudian yang ketujuh, doa anak soleh atau orang soleh yang berdoa untuk kebaikan. Jadi orang soleh yang berdoa untuk kebaikan, misalkan dalam majelis, misalkan di luar majelis, atau di dalam sholat jamaah setelah sholat jamaah. Kemudian mereka berdoa, ini mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Makanya kalau kita sholat jamaah, doa kita ketika habis sholat, Ini manjur As-salatu janna, as-salatu jamaati tafdhulu sholatan fardh bi sab'i wa isri nakta Rajab. Sholat jamaah itu lebih utama tafdhulu lebih utama daripada solat sendiri yang dilipatkan 27 kali pahalanya. Bukan itu aja, diberikan suatu doa yang mutajab. Ini pentingnya warkah umar Wa aqimus shala wa atuz zaka warka'u ma'arqin Al-Baqarah ayat 43. Jelas sekali begitu pentingnya salat tunaikan zakat, salatlah secara bersama rokok bersama-sama alias salat secara berjamaah. Mereka mereka yang gemar bersolat jamaah, mereka mereka yang rajin tidak meninggalkan jamaah, maka Allah akan berikan keistimewaan ini. Kemudian yang kedelapan, doa seorang muslim untuk saudaranya tanpa sepengetahuan saudaranya. Di ketika kita berdoa, suatu misal kita melihat orang yang sedang sakit, saudara kita sakit. Kemudian setelah kita cengok kita balik dalam hati atau dalam di luar tanpa sepengetahuan saudara kita, kita mohon pada ya Allah. Sembuhkanlah kakakku, ya Allah sembuhkanlah sembuhkanlah si fulan, sembuhkanlah ini saudaraku. Ini. Ini doanya mutajab. Ma'asyirat muslimin muslimat rahimat Tuhan dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Fadkuruni adkurkum waskurul wala takfurun. Jadilah kita menjadi benar-benar dekat sama Allah. Makrifat kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Kul ingkuntum tuhibun Allah fattaba'uni. Yukhbibkumullah. Waqfur lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Mudah-mudahan kita jadikan hamba Allah yang istiqomah di dalam kita memohon ampunan kepada Allah. Merasa kita banyak dosa dan dosa-dosa terus. Dosa yang kita lakukan wa syari'u illa maghfiratum mir rabbikum wa jannatul ardhu wa tiwal ardhu 'indat lil muttaqin Mohon pengampunan dari Allah tidak pernah ada hentinya. Mata kita senantiasa menangis pada Allah Subhanahu wa taala atas tindakan-tindakan yang kita jalankan, kesalahan-kesalahan yang kita jalankan. Inilah ciri-cirinya hamba Allah yang beriman. Mudah-mudahan kita jadikan hamba Allah istiqamah. Khairikum man ta'allamal Quran wa amalah. Meskipun satu ayat semoga bermanfaat. Usikum wa bintak bittaqwallah wa bila taufiq walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.